Здравствуйте! Приветствуем вас на главной телепередаче Башкир Челябинской области в программе «Уралым». Хайырлы сағатта, хурматлы милләттәштәр, һеҙҙе Силәбе башҡорттарының үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген сағылдырған «Уралым» тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Участница расулевских чтений готовится к конкурсу мунаджатов. Силәбелә башҡортса спектакльдәр үтте. Мында дин ныҡ ҡына ала киткән. В Кунашаке появится филиал телепередачи «Уралым». Всегда должен освещать именно жизнь нашего района. Прошел отборочный тур этноконкурса «Уральский батыр-2019». Проект рассчитан на мальчиков 10-12 лет. Этноконкурс направлен на национально-патриотическое воспитание молодого поколения южноуральцев. В этом году география проекта расширилась. Среди участников были представители Красноармейского района и города Кыштым. Проект «Уральский батыр» реализуется с 2018 года при поддержке Фонда президентских грантов. В этом году конкурс проходит при содействии правительства Челябинской области. Партнерами проекта являются представительство Башкортостана в Челябинской области и областной башкирский Курултай. Я считаю, что самое главное, то, что ребята изучают свой язык, культуру, получают новые навыки, обретают новых друзей и приобщаются к культуре и языку. Около 30 юных батыров показывали творческие и физические навыки. Особенно трогательным моментом было выступление участника детской студии «Афарин». Дамир Ишкинин, не владея башкирским языком, рассказал стихотворение. Преодоление внутреннего волнения конкурсантам оценили члены жюри и зрители. Самый главный итог этого конкурса – это прежде всего приобщение детей к башкирской культуре, к традициям, к обычаям, а также изучение языка. Многие из участников показали хорошую физическую подготовку, прошли испытания по упражнениям, входящим в норму ГТО. В дальнейшем полученные навыки помогут ребятам при сдаче ГТО, которое дает преимущество при поступлении в вузы. Оценивал участников заслуженный тренер России Марис Юсупов. В добрый путь. Сегодня вы пройдете первое испытание. Самое главное, то, что мы почерпнули из прошлогоднего этноконкурса, это не то, кто стал сильнейшим, кто был лучше на сцене, а то, что ребята между собой подружились и до сих пор дружат. И эта дружба сплотила не только самих ребят, но и их родителей, педагогов. Я думаю, что так и будет дальше продолжаться, что наш башкирский народ, он должен объединяться. Артисты детской национальной студии «Афарин» подарили болельщикам и участникам яркие выступления. Итогом первого этапа стал отбор 12 участников для следующих соревнований. Участницы расулевских чтений продолжают репетиции. Наша съемочная группа в гостях у коллектива «Зурбуляк». Челябинский творческий ансамбль «Зурбуляк» известен тем, что лучше всех поет мунаджаты. Артисты не раз выступали на расулевских чтениях и занимали призовые места. Свой успех артисты объясняют тем, что не прекращают репетиции в течение года. На одной из них удалось побывать и нашим корреспондентам. Руководитель коллектива Гузель Рамазанова с детства неравнодушна к народным песнопениям. Услышав однажды эти мелодии от бабушки, сегодня она передает их другим. Хотела что-то сделать для своего народа, чтобы как-то продвинуть наши традиции, чтобы дети не забывали. Мунаджат – это исламское религиозное песнопение, основу которого составляет восхваление единого Бога, пророка Мухаммеда. Учитывая религиозную основу этого жанра, участницы ответственно подходят к работе в коллективе. Руководитель Гузель Рамазанова предъявляет к вокалисткам высокие требования. Периодически они сдают экзамены. Важно не только обладать хорошим голосом, но и уметь играть в команде. Группа организовалась в 2016 году осенью.
3-й год муж. Костюмы исполнительниц также должны соответствовать определенным канонам ислама. Артисты также используют национальные мотивы в одежде, сами изготавливают нагрудники, используя старинные монеты и ткани из бабушкиных сундуков. Коллектив посещают представительницы разных национальностей. Например, режиссер ансамбля Виктория Фомина. Девушка влюблена в самобытную культуру башкир. Силәбелә башкорт спектакльдәрен күрһәттеләр. Артистлар менән безнең иҗади төркем аралашты. Аргаяш халык театры Силәбелә сыгыш яһаны. Актердар йөҙөк кашына әүрелгән Әминә Яхинаның «Яйгур калкканда» спектаклен куйды. Тамашага өлкәнең төрле төбәктәреннән халык йыелды. Они стараются, видно, что работают, и актеры такие, знаете, талантливые. Концерттарды ла яратам, спектакльдарды ла, Уралымды ла укыйм, газеттик передачаһын да карыйм. Рәхмәт һеҙгә бик зур. Беренче тапкыр бушлай билет тоттым. Бик шатмын. Рәхмәт шундай конкурслар оештырганыгыз өчен. 2 тиҫтәнән ашыу театр тарихында артистлар төрле конкурс фестивальдәрдә лауреат исемен яулай. Әмма был дәвер тик уңыштардан гына тормай. Коллектив югалтулар да кисерә. Халык юын яулаган актриса Роза Худайбирдина якты дөньянан китеп бара. Уның оҙаҡ йылдар яратып башҡарған ролен Фәния Шафиҡова хәҙер уйнай. Милләттәшебеҙ билдәләүенсә, был ролгә ул бик яуаплы ҡарай. Юҡ, һынайбыҙ тигәс һынайбыҙ. Йәйғыр аша атлап сыҡһан, бәхет килә тиҙәр. Теләктәрҙе тормошҡа аша тип йөрөй торған инекме? Театрдың киләсәктә пландары ҙур. Улар яңы тамаша ҡуйырға Башҡортостандан режиссер саҡыртҡандар. Актерҙар йәш кестәрҙе ҡабул итергә лә әҙер. Идея родилась у нас в прошлом году. Над этим работала еще бывшая актриса Разия Ахметовна. Это ее была идея. Она подошла прямо ко мне и сказала: Наталья, придумай, мы хотим в Доме дружбы народов вот там на сцене выступать. Кәске вакытта гына мин спектакльдәрдә уйнагайным, абылай уйнамагайным, гелгә тапкына йөргәйнем, сәхнәлә уйнап йөргәйнем. Аңа сыктым, миңа оҡшаны. Безнең әсәйҙәр, инәйҙәр шул доярка булып эшләгәндәр. Һуңғы вакытта менә действительно шулар бит уларҙың уйнанығында тормошын. Күпселек осракта драматик ролдәрдә уйнарга туры килә ине. Был минең беренче шундай шаян роль инде. Минең был дебют булды был театрда. Уйнау. Рәхмәт. Разия Ахметовна вафат булгас, уның урынына менә мине иттеләр инде. Бөтә иптәшләрем миңа ярдәм иттеләр шул рольдә. Ва керер өчен, уйнар өчен. Спектакль такую ностальгическую нотку, конечно, несет. Зритель очень хорошо воспринимает. Бик яхшы каршы алдылар. Күптән түгел Арыслан Мөбәрәков исемендәге Сибай театры Силәбе өлкәһенә гастрольдәр менән сыҡты. Башҡортостан артистлары Лира Яҡшыбаеваның Мөжәүир хәҙрәт дип аталған әҫәре буйынса Әүлиә спектаклен ҡуйҙы. Тамашала дин әһеленең тормош юлы һәм эшмәкәрлеге һүрәтләнә. Халыҡ Аллаға шөкөр бик матур итеп ҡабул итәләр. Антракт ваҡытында күп матур һүҙҙәр әйттеләр. Бик яҡшы артисттарға ла бик яҡшы, Силәбе ҡалаһының зрительдәрен бик яҡшы итеп ҡарайҙар. Һоҡланып ҡарап ултырабыҙ да еще бәттең элеккеләрҙе вспоминайта. Минең дә ҡартайҙарымды озатҡандар, шулай төрмәгә лә ултыртҡандар. Берәүһе Уфала үлгән, шул Уфа төрмәһендә лә үлгән, Раббым. Ундайҙар ла булған. Силәбе тамашасыһы Лира Яҡшыбаеваны яратып ҡаршы ала. Ул Рәсүлов уҡыуҙарының көтөп алған ҡунағы. Шулай уҡ яҙыусы Көньяҡ Урал халҡы менән айырым осрашыуҙар үткәреп тора. Китаптарын килтерә. Минең китаптарымды күптән уҡып йөрөйҙәр. Шуға спектаклгә күпләп йыйылып килгәндәр. Әлхәмдүлилләһ шөкөр. Минең Зәйнулла Ишан дигән китабымды ла уҡыйҙар. Силәбе халҡы минең ҡараштан башҡа өлкәләргә ҡарағанда мында дин ныҡ ҡына алға киткән. И баста, белдеңме? Ҡуйылып, тыныслан. Һин бит әҙәм балаһы. Иблискәйҙәнме? Спектаклдә әйтелгән төп фекер фани донъя ул һынауҙарҙан тора. Шулай да рух ныҡлығы, дөрөҫлөк, намыҫлылыҡ кеүек мәңгелек ҡиммәттәр әҙәм балаһына яҡты юл күрһәтә. В Кунашаке открылся филиал нашей телепередачи. О планах наших коллег узнаем далее.
Телепередача «Уралым» рассказывает о башкирах Челябинской области. Проект возник в 2016 году при поддержке представительства Республики Башкортостан в Челябинской области. С каждым годом растет охват и популярность программы. Только в Челябинске «Уралым» на канале ОТВ смотрят около 8 тысяч человек. Теперь к ним присоединятся и жители Кунашакского района. Это у нас первый шажок таких крупных взаимоотношений в сфере средств массовой информации, именно наших коммуникаций между Республикой Башкортостан и Кунашакским районом. Мы всегда должны освещать именно жизнь нашего района и потом получать информацию от Башкортостана, о развитии Башкортостана. Также мы должны рассказывать об своих успехах. И всегда мы должны в этом плане работать вместе. Телепрограмма будет выходить по субботам в 19:45 на канале БСТ. Корреспонденты нашего филиала будут рассказывать об интересных событиях общественно-политической жизни района, истории людей и населенных пунктов. Большое внимание мы уделим культуре, традициям местных жителей. Уралым давно уже стал, наверное, не только национальным СМИ. К нам и обращаются представители других наций, чтобы мы освещали, показывали их жизнь. А кунашакцы, они наши давние друзья, часто они присылают свои материалы для нашей газеты, мы их показываем в рамках телепередачи «Уралым» областного. Но учитывая, что потребность у населения, у администрации есть в освещении жизни местных жителей, поэтому мы решили расшириться и открыть филиал в Кунашаке. Мы сильны и в социальных сетях. Все телепередачи и фотографии мы заботливо храним у себя и выставляем их на показ. Появление собственной передачи позволит увековечить наследие и традиции кунашакцев. Помимо видеосюжетов, «Уралым» ведет фотоархив, который размещен в социальных сетях. Для постановки башкирских танцев нужен хореограф. Звонить в редакцию «Уралым» по телефону 8 351 225 19 70. – 15 марта в 18:00 в мечети имени Хариса Юсупова состоится лекция для девушек и женщин. Вход свободный. Адрес: улица 32-й годовщины октября, 11А. Мужские лекции проходят по четвергам в Белой мечети по адресу Елькина, 16, начало в 19:00. Наша телепередача подошла к концу. До новых встреч! Ошуның менән тапшырыубыз тамам. Киләһе осрашкандарга тиклем.